Komo gezaghebber mi ta pará ku hopi orguyo kinanan, komo esun ku ta responsabel pa órden públiko i siguridat. Mi por bisa ku Boneiru ta un tiki mas sigur awe ku un den e ku nos a tuma e crash tender nobo aki den servisio. Kada bies ku mi bin mi tira speech akinan, damas i kabayeros, esaki ta di dos crash tender, nos a habri e edifisio bunita aki. Mi ta realisá i mi ta spera ku tur hende realisá tambe kon importante e edifisio, e crash tender, pero tambe esnan pará na blou te patras aya ku ta traha duru, ku ta, manera Albert Healing a bisa, ku ta prepará pa algu ku nos nun no ke pa sosodé. Pero mi ta hopi orguyo di nan tambe, hóbennan di Boneiru ku siman pasá mi ta tin e plaser di sinta ku un di nan huntu ku e algemeen komandant, kaminda un boneriano, mi ta mira e kinan awe, pero Gravy ku temporalmente ta tuma over mando di Brandweer Boneiru. Ta algu ku mi ta sumamente orguyoso di dje komo boneriano i mi ta spera ku bosnan tur komo su koleganan tambe mester ta esei. Asina mi ke mira nos bonerianonan sigui. Nos bonerianonan ta haña e chèns, nos boneriano mester gara e chènsnan ei. Mi ke yama nan kos di hunga, pero mira ki nèchi koe hunga bosnan haña kuné aki, pero ta kosnan di trabou serio, kuid'é, hasi e trabou ku mester hasi, train tur mente, mi ta tende nan ta kore kuné pariba pabou ku alarma ta zona, e ta yega te na mi kas, pero esei ta nami e sentido di siguridat. Ku e dia ei mi por bai mi trabou trankil, ku anochi mi por drumi trankil, pasobra mi sa ku tin empleadonan, bomberonan bon di train, ku ekipo bon den un brandweerkazerne di tal taya ku nos ta sigur riba e isla aki. Nos ta ehemplar tambe, damas i kabayeros, i mi a bis'é algun siman pasá ku bishita di Minister Knops akinan, i mi ta tribi bis'é akinan tambe, den tur e islanan di Karibe Hulandes, bes òf pais, mi ta kere Boneiru ta e mihó isla pa bo ta i mak mei desaroyo awor aki. Laga nos gara e momentonan aki i sigui desaroyá nos mes tambe komo boneriano riba dje. Naturalmente esaki konhunto ku tur e ayuda ku nos ta haña di Den Haag i tambe di nos mes ku nos a hinka den. Oye, esaki ta un Oshkosh Triger Gobel Scadio seis pa seis. Su funcion ta ta ora cu tin un accidente di avion di aeropuerto, anto nos ta sali duna e e parti di e trabou na aeropuerto di esaki. E ta un vehiculo rapido cu nos por yega asina rapido na e incident, e accidente di, di e avion. Nos por kuminsá na paga e kandela ku nos ta bisa 90% knockdown i despues esei pa nos hasi e binnenval ku ta e parti paden di avion pa reskatá e hendenan i tambe nos por kuminsá na e momento ei wardando e otro un koleganan tambe yega. E trùk aki ta usando awa, e ta usa foam i e ta usa puiru. E tres kosnan ku nos mester. Pa paga un candela cune. Aña despues di operacion mi por bisa cohendo experiencia di cu mi mes a drenta añanan di 22 aña pasa wetando e otronan, mi por bisa e tin su temporada basta largo e por bay y tambe bisa di hende cuanto hende por drenta aden, si nos por weta aden nos tin cuater persona cu por bay aden. Aki den awor ki nos ta den e parti di e cabina di e vehiculo e Oshkosh. Gobel Striker. E parti den kabina aki den nos ta maneha tur lokual ku nos mester hasi uso di dje, di e parti di trabou ora ku nos ta bai pa paga e kandela òf na asistí na e aksidente di avion. Ki bandanan nos tin di e parti ku nos tin e lusnan, kon ta sende lusnan, kon ta sende e e vehíkulo i aki bandanan nos tin e panel. Kaminda ku nos por weta ora ku nos ta usa e, nos ta bisa e da, e dakkanon, bo por weta riba e panel ku ora ku e ta bai haltu, e ta bai abou, pa bo tin mas o menos kon bo ta dirigí e stral di awa òf di puiru òf di e foam riba e avion òf riba e obhepto ku nos ta bai pa paga. Riba e panel bo por weta tambe ku tin koló blou, hel ku pus. E blou ta awa, hel ta e parti di foam, e pus ta e puiru. Ke men di ora bo bai hasi e trabou bo ta weta presis kiko bo ta usando. E vehíkulo e tin un manera ku nos por start paden i den kasonan di emergensia ku nos tin ku starte. Nos no mester drenta paden pa starte, nos por starte di djafó tin un boton, nos ta starte, subi, bai mas rápido na e parti di insidente.